Naalakkersuisuusimasut nunatta karsianik akiliutsikkallarlutik qanigisaminnik ilaatigut angalaqateqartarsimanerat pillugu Inatsisartuni kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaasimasut misissuisimanerata saqqummiunneqarnissaa qanilliallappoq. Inatsisartummi nutaamik kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaqalerput. Tassa soorunalimi suliassat siullersaat ilagivaat taanna bankboksimi toqqoqqasut suliarinissaat. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallartissaagut, tassa piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aalisarnerlu pillugu patajaatsumik politikki pilersiguk. Sulisitsisut Peqatigiiffianniit Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisunngorlaamut taama kaammattuuteqarput. Ukua. Aalisarneq Kalaallit Nunaanni inuussutissarsiutini pingaarnerpaavoq. Taamaakkaluartoq aamma aalisarnerup iluanni piffissaq qanittuinnaq isigalugu aaqqiisoqartarpoq. Det er simpelthen uholdbart for Grønlands økonomi, hvis ikke der er råd på fiskeriområdet. Aalisarneq pillugu isaasalerlugu eqqissisoqanngippat Kalaallit Nunaat aningaasarsiorneranut akornutaassaaq. Aaqqiissuteqartoqassappallu suleqatigiinneq nukittorsarneqassaaq. Siunnersuutimi arlallit peqatigiiffinnut tusarniutiginiilluunniit akuerineqartarput. Vores forventninger er selvfølgelig, at han vil være samarbejdsvillig. Peqatigiiffinnut suleqatigiinnikkusussuseqarluarnissaa soorunami neriuutigaarput. Uaguinnaanngitsoq aamma KNAPK-kkut oqaloqatigilluarsinnaasariaqarpugummi. Taamaalilluni aamma aalisarnerup iluani ajornartorsiutaasinnaasut oqaluttuarisinnaaniassagatsigit. Isornartorsiorneqarsimasut ilagaat sumiiffinni pingasuni killeqanngitsumik qaleralinniarsinnaalersitsinerup akuersissutigineqarnera. Sulisitsisuniit KNAPK-miillu tamanna akerliuffigineqarpoq. Siunnersuullu taanna Karl-Kristian Krusep siunnersuutigaa. Kim Kielsenilli killeqanngitsumik qaleralinniarsinnaaneq pillugu aalajangerneq kukkunerusoq qineqqusaarnermi oqaatigaa. Det er første og sidste gang, det skal ske sådan her. Og hvad vi, der Siullermeerluni kingullermeerlunilu tamanna pivoq. Siumut isigisariaqarpugut, aalisarnerlu pillugu pitsaanerusumik politikkeqartariaqarpugut. Aalisarnermut naalakkersuisunngortoq Karl-Kristian Kruse. Maani toqqaannarnitsinni pulaartorujumagaluarparput piffissaqanngimmallu ornillu apersorussimagaluarlutigu. Aalisarnermulli naalakkersuisoqarfimmi atorfinittani ataatsimeeqatigeeqqaartinnagit oqaaseqarumanngilaq. Inatsisartuni ataatsimiititaliani ilaasortat inuttalersorneqarnerat ullumi inissitserput. Siulittaasussat sinniisussallu inissitsereermata kingorna paasinarsivoq kina kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami siulittaasunngornersoq. Kukkunersiuinermullu ataatsimiititaliaasimasup misissuisitsinera oqallisaaqqisoq taamaalilluni suliarineqarsinnaanngorpoq. Inatsisartut ataatsimiinnerat aallartippoq. Tamatumuuna ataatsimiititaliani siulittaasussanik sinniisussanillu qinersisoqarpoq. Demokraatineersoq Randi Vestergaard Evaldsen kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami siulittaasunngorpoq. Ilaasortat katillugit tallimaapput, sinniisullu aamma tallimaallutik. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami Jens Immanuelsen siulittaasutut ingerlaqqippoq. Ilaasortat katillugit arfineq-marluupput, sinniisullu aamma arfineq-marluullutik. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuutit aammalu ilassutitut aningaasaliissutinut inatsisissatut siunnersuutit kiisalu akileraartarnermut inatsimmut allannguutissatut siunnersuutit tassani ataatsimiititaliamiit suliarineqartarput. Saniatigullu Naalakkersuisut aningaasaliissuteqarnissamik qinnuteqaataat suliarisarpaat. Nunatta karsiata akilerallartarsimasaanik naalakkersuisuusimasut arlallit qanigisaminnik angalaqateqartarsimanerat ilaatigut peqqutigalugu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap misissuititsisimanera oqallisaaqqisoq taamaalilluni eqqartorneqarsinnaaqqilerpoq. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami siulittaasunngorputit, suliassat siullersuua. Tassa soorunalimi suliassat siullersaat ilagivaat taanna bankboksimi toqqoqqasut suliarinissaa. Qaqugu suliarissavisiuk? Aatsaat Qanittumi inissipparput ataatsimiititaliaq inuttassaalu ikkussuullugit, suli oqaatigisinnaanngilarput qaqugu saqqummiunneqassanersoq, kisianni soorunalimi ilisimaarivarput inuiaqatitta utaqqigaat, uagut aamma siullersaallugu taanna soorunalimi suliarissavarput. Inatsisartuni ataatsimiititaliat 14-iusut tamakkerlutik ullumikkut inissiterput. Qalasersuarpigaarput, taamatuttaaq Qalasersuup imartaata Naqqa 895.000 kvadratkilometerisut annertususilik. Danskit naalagaaffiata nunanut allanut aallartitaat FN-ip aallattaqarfianut Qalasersuaq pillugu piumasaqaammik taama ersaritsigisumik tunniussaqarput. Qaqutigoortuuvoq nunap killeqarfii pillugit allannguuteqartitsisarneq. Anginerusumilli killeqarfeqarutta nunarsuarmioqatitsinnut sunniuteqarsinnaaneq periarfissaqarnerulissaaq, danskit nunanut allanut ministeriat Martin Lidegaard oqarpoq. Canada, Rusland, USA kiisalu Norge Qalasersuarmik piginnittuujumallutik aamma nalunaaruteqarnikuupput. Piginnittuunissamulli qaqugu aalajangiisoqassanersoq maannangaaq suli ilisimaneqanngilaq. Det gør vi, fordi der er videnskabeligt og geologisk belæg for det, og fordi vi har Taamaaliorpugut pissutigalugu ilisimatuussutikkut geologiilu eqqarsaatigalugu pisussaaffeqaratta, taamatuttaaq soqutigisarigatsigu kunngeqarfiup naalagaaffeqatigiinnitsigullu killeqarfiup annertunerpaaffissaa pillugu. Soqutigisarivarputtaaq avatangiisinut klimamullu tunngasoq. Soorunalumi aamma silaannaap allanngoriartorneratigut sikup aakkiartornerata kingunerisaanik angallannikkut periarfissat pillugit. Arfininngormat unnukkut aqqarngup qeqqata missaani Kujataa qaammaallarujussuarpoq. Tamatumalu kingorna qanngorpallarujussuaq tusaaneqarsinnaasimalluni. Takunnittut tupassimapput, meeqqallu ilaat qissatilersimagaluarput. Ullorissap anaa pillugu takunnissimasut arlallit naapippagut. Taamatut qaammaallarujussuarluni. Arfininngormat ima assingusumik Qaqortumi qaammaallarujussuarmat takunnittut tupassimapput. Taamaasaqarnerani panipput, qissaseraluarpoq. Tassa immaqa annilaangalerluni aamma taassuma tupakkami nammineq aamma takugami susoqarnersoq. Maani ungataani inuit angallat tusaasinnaasannik ilumut soorlu tamakkuninnga nipeqarlutik taavalu sivisuumik aamma utaqqigaluarlutik. Tassa nutaarsiassanik sukkanerpaasartut ilaanni. Takunnittut aatsaat siullerpaamik taamak misigisaqarnerarput. Aatsaat taamaattumik takuvugut. Aatsaat taama qanitsigitillugu. Siornatigut takusarnikuuvugut ullorissat anartut. Qummut qiviarami takulerpaat taava una takeqaluni aamma nakkariartortoq qalipaatigeqaluni. Qorsorpaluppoq tungorpalilluni taavalu nunap qanilliami qaamanera nunguppoq. Qaammaallarujussuarpoq. Nuna tungujortumik qaamartippaa. Taava 2 sekundit qaangiummik tarrippoq. Ingerlasoq. Tamatumalu kingorna aamma qanngorpallattoqarpoq. Aamma 2 minutsit missaanni qaangiummat immaqa tussimalluni qanngorpallappoq. Sajunnera maligivarput. Ullorissap anaa Københavnimi GEUS-ip ataani Naturhistoriske Museumimit soqutigineqarpoq. Misissuisoqarsinnaanera neriorsuutigineqarsinnaanngikkaluartoq pisup nalaani iluatsitsinikkut assilineqarsimappat immiunneqarsimappalluunniit takunissaanut soqutiginnilluni Naturhistoriske Museumimi lektori Henning Holst oqarpoq. Ullorissammi anaa Kujataani sumiiffiit ilaannut tussimasinnaavoq. Maanna killippoq. Qaammaallarujussuarmat manna taava siullermik isumaqarama qummoorulerterluni arlaat qaarpalinnerani qaammaallat. Qaammaallani sakkortuvoq, sakkortoqaaq tassami isigisinnaasara qaamaneqangaatsiarpoq. Pisoq iluatsitsinikkut assilineqarsimappat immiunneqarsimappalluunniit ullorissat anaat pillugit Danmarkimi Ilisimatusarfiup nittartagaanut uunga ilkugle.dk nassiussisoqarsinnaasoq Danmarkimi Naturhistorisk Museumimeersut kajumissaripput. Timersullammammik, aqutsisuullammamik sungiusaasutsialammillu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat persuarsiutigineqartumik tallimanngormat toqqaavoq. Yes, tupaallaqaangassorujussuaq. Sungiusaassutsialattut Søren Brønlund Kangaatsiami suloqarnermik isikkamillu arsaannermik aallutaqarluarsimasoq toqqarneqarpoq. 2014-imi. Nerrivimmilu arsaartarnermilu aqutsisuullammattut Nuummiittoq Emil Kleemann toqqarneqarpoq. Pingajuattut timersullammattut toqqarneqartoq tassaavoq ujakkaartartoq Ilulissaninngaanneersoq Frederik Petersen. Martin Møller ujakkaarluni Italiami kilometerinut 42-nut oqilaniunnermi skuuterutiminik takutitsilluarpoq. Tassani nunani tamalaani unammisarnermini aatsaat taama pitsaatigisumik inuttut nammineerluni angusaqarpoq. Aallaqqaataaniilli sukkasuupilussuarmik ingerlaartoqarpoq aamma unammeqataasut sukkasuumik eqimattakkuutaalerput, taamaammat unamminerup aallartinneraniilli tamaviaarnaqaaq Martin Møller unammeqataasunit 813-iusunit nummer 57-iulluni apuuttoq oqaluttuarpoq. Inuunermi aqqusaakkat ilaanni artornarsinnaasartut pinngitsoqarata misigisarsimassavagut. Tamannali misiginermi, taamali misiginermi oqaatsit annikikkalugit atorlugit oqilisaasoqarsinnaasarpoq. Angutip qujasarisartutut ilisimaneqarnerusup Facebookimi allakkani katersorsinnarlugit atuakkianngortippai. Piitannguaq Alaufesen naapipparput. Eqqarsaatissiissutikka. Taama ilisarisimavarput. Aamma nerserinninniannguaq toquararpaq. Atuakkiortutullu imminut taasinnaanngorpoq. Taamatut eqqarsaatissiisarninni ingerlaninni amerlasuut kammalaatigigakka Facebookikkut piumaffigisarsimavaannga saqqummersitseqqullunga. Inuunermi akersuuttariaqarnermik oqariartuutilinnik Facebookimi isummersuutini ukiut marluk ingerlaneranni allattakkani atuakkiatut Minik Poulsen aqqutigalugu saqqummersippai. Inuuneq tassa illit, illit tassa inuuneq. Isumaqarama peqqinnartuusoq, inuttut tamatta eqqaasinneqartuartarnissatsinnik inuunermut akersuuttuartariaqarnitta nikallujaalluta ingerlannissaanut. Inuup nakooqutaasa ilagaat inuunerisimasap aqqusaarsimasallu akuerinissaanut periarfissaqarneq. Piitannguaq Alaufesen taama ilaatigut oqariartuuteqarpoq. Inunnillu ikiorneqarusuttunik saaffigineqartarpoq. Isumassaanut tunisinnaavakka kisianni namminerpiaq aalajangersinnaavaat, imminnut tulluarsarlugit taakku oqaatsit uanga tunniussakka. Atuakkiortorlu ullumikkut ima eqqarsaatissiivoq. Asanninneq toqqississutissaavoq. Tassanissaaq imminut asanerup pilersitaanik ileqqorissuseq pilersarpoq. Piitannguaq Alaufesenip atuakkiata saqqummersinneqarnera Nuuk Centerimi aqagu persuarsiutigineqassaaq. Taavalu juullerpalaartumut tunngasoq nunanit tamalaaneersut oqaatsit qulingiluat atorlugit sapaassuit pingajuanni Annaassiitta oqaluffiani naalagiaqatigiipput. Juullisiutillu erinaat ilisarnaqisut ilaatigut oqaatsit allanartut atorlugit tussiarneqarlutillu erinarsorneqarput. Tikilluaritsi. Ja, tikilluaritsi. Hej. Tikilluaritsi. Og du er klar? Ja, det var godt. Super. Anna. Nunanit tamalaaneersut naalagiartinneqarnerat palasimit Aviaja Roman Pedersenimit aaqqissuunneqarpoq. Det tager jo næsten halvanden måned at forberede det her. Qaammatip ataatsip affallu missaani piareersarneqarpoq. Mailikkut imminnut allaffigisaqattaarluta naggataagullu kikkut peqataarusunnersut paasinersimmat oqaatsit suut atorneqassanersut aalajangerneqarpoq. Jeg er lidt ked af, at det er så koldt ovre hos jer. Men jeg håber, I kan holde varmen. Oqaatsit qulingiluat atorlugit ualikkut sisamaniit naalagiartitsisoqassaaq. Velkommen til denne internationale gudstjeneste. Jeg håber, vi får en hyggelig stund her. Tusarnaartitsisut siulliit tassaapput Nordisk Koncertkor. Tak til Nordisk Koncertkor. Så vil jeg sige værsgo til Lotte. God bless them. Oqaatsillu assigiinngitsut atorlugit Biibilimiit atuaasoqarpoq. And replenish the earth. Værsgo til Noël. Le sixième mois, dans le quatrième est envoyé par Dieu. Franskisut atuaasoqareermat aamma tyskisut Biibilimiit atuaasoqarpoq. Und sie fürchteten sich sehr. Und der Engel sprach zu ihnen. Filippinerit aamma erinarsoqatigiivit tusarnaartitsipput. Merry Christmas. Merry, Merry Christmas. Paskong masaya. Happy New Year. Happy, Happy New Year. Bagong taong sigla. Islandimiutut, savalimmiormiutut, filippineritut, kalaallisut, danskisut, norskisullu aamma Biibilimiit atuaasoqarpoq. Det skjedde i de dager at det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Denne første innskrivningen skjedde mens Kvirinius var keiser i Syria. Naalagiarnerlu naammassivoq. Tusind tak, hvor var det flot. Ja, det var dejligt. Det var godt, I kom og sang med, og så kom der sådan rigtig gang i den. Jamen, det var dejligt. Det var rigtig, rigtig dejligt. Taama amerlatigisut takkummata nuannertorujussuuvoq. Qujanartumillu sila uumisaarilaarsinnaasartoq ullumi atoruminarmat. Ullunili kingullerni silap unerisimangeqattaarujussuarnerata kingunerisaanik imaatigut silaannakkullu angallanneq allannguuteqallattaaqisoq paasivarput. Kisianni tassa ataasiinnaq eqqortoq unaavoq sila sunut tamanut naalagaammat. Taamaattumik Kassaalu Kristiansenip silamut ilimasaarut aqagumoortoq tassuugu saqqummiutilerpagu malinnaalluarisi. Uagut kingumut aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnuk atorluarisiuttoq.